បងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ Genetha Pasty ថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមកជាថ្មីដើម្បីបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតកតើងជាមួយនឹងរបៀបបង្កើត ID Topic ដើម្បីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការចុះឈ្មោះប្រឡងនៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមានបំណងចង់ផ្លាស់ប្ដូរវីសាឬក៏ចង់ប្រឡង Topic ដើម្បីដូរទៅរៀនសាវេទំហាប់ Program គឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការចុះឈ្មោះប្រឡង Topic បានដើម្បីអាចយកតែដាក់ពាក្យដូរវីសាឬក៏បងប្អូនអ្នកគ្នាយកទៅផ្លាស់ប្ដូរទៅកាន់សាវេទំហាប់ program ហើយចំពោះ topic វាមាន2កម្រិតបងប្អូនអ្នកគ្នាវាមាន topic 1ហើយនិង topic 2 topic 1វាមានចាប់ពី level 1ដល់ level 2ហើយបើសិនជា topic 2មានចាប់ពីlevel 3រហូតដល់ level 6អញ្ចឹងគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចធ្វើការប្រឡងបានដែលមាន2ជម្រើសហើយចំពោះបើសិនជាយើងប្រឡង topic 1យើងបាន level 2គឺយើងអាចយកទៅធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទៅរៀនដល់បើសិនយើងបានកម្រិត2យើងយកទៅដូរសាវេទំហាប់ program គឺយើងរៀនដល់កម្រិត3តែម្ដងគឺភាគច្រើនគឺគេធ្វើបែបហ្នឹងបងប្អូនគ្នាដែលសារទៅប្រឡងសាចំចង់ការនៅក្នុងសាវេទំហាប់ program គឺវារៀងពិបាកជាងដែលសារវាមានទាំងសម្ភារវាមានទាំងអីជាដើមក៏ប៉ុន្តែបើសិនយើងប្រឡង topic គឺងាយស្រួលជាងគឺវាមានតែវិញ្ញាសាអានហើយនិងវិញ្ញាសាស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងហើយសំណួរវារៀងងាយជាងហើយចាំពេលក្រោយចាំខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនគ្នាពីរបៀបទិញពាក្យប្រឡងអីជាដើមយ៉ាងទៅអានោះចាំខ្ញុំបញ្យល់លម្អិតឥឡូវហ្នឹងគឺយើងមកបង្ហាញតែពីរបៀបចុះឈ្មោះដើម្បីជាសមាជិក topic ប៉ុណ្ណោះហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតកតើងជាមួយនឹងកុំព្យូទ័រដោយសារ topic យើងចុះឈ្មោះតាមទូរស័ព្ទដៃក៏បានដែរក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងទិញពាក្យប្រឡងដាច់ខាតគឺត្រូវប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំចុះឈ្មោះតាមកុំព្យូទ័រទៅដោយសារវារៀងងាយស្រួលជាងបើសិនជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទដៃវារៀងពិបាកអញ្ចឹងហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតម្រូវឲ្យមានកុំព្យូទ័រមួយមកមិនចាំបាច់ថាកុំព្យូទ័រនឹងទៅនៅពេកអីទេឲ្យតែអាចប្រើប្រាស់មកបានគឺយើងអាចធ្វើការប្រើប្រាស់បានហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចចូលមកកាន់ Google ក៏បានប្រើប្រាស់ Chrome ក៏បាន Safari ក៏បានឬក៏តាម Firefox អីជាដើមហ្នឹងទៅហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាចូលមកគឺយើងវាយជាភាសាកូរ៉េមកឥឡូវនេះខ្ញុំចូលមកកាន់Chrome ណាហើយបន្តមកបងប្អូនអ្នកគ្នាវាយជាភាសាអង់គ្លេសយើងវាយ Topic មកយើងវាយ topic ហើយយើង search ចុច search យីមកហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាឃើញកន្លែងនេះវាដាក់ថា www.topic.co.kr អញ្ចឹងគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាចុច click លើវាមកចុច click លើវាមកគឺវាចេញទម្រង់បែបហ្នឹងហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាហើយបន្តមកទៀតគឺអីដែលបងប្អូនអ្នកគ្នាត្រូវធ្វើគឺយើងមិនចាំបាច់មើលអីច្រើនទេគឺយើងមើលកន្លែងពាក្យថា V1 Caib អាហ្នឹងបើសិនជាយើងថ្មីចូលមកចុះឈ្មោះក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងធ្លាប់ចុះឈ្មោះហើយយើងមក login ដើម្បីទិញពាក្យប្រឡងគឺយើងចុចនៅកន្លែង login ហ្នឹងមកយើងវាយ ID និងលេខសម្ងាត់ចូលគឺយើងអាចធ្វើការ login បានក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងថ្មីគឺយើងចុះមកយើងចុច V1 Caib មកហើយបើសិនជាបងប្អូនគ្នាចង់បដូរដាក់ជាភាសាអង់គ្លេសឬក៏ភាសាអីគឺវាមានប្រមាណ5ភាសាបងប្អូនគ្នាធ្វើការជ្រើសវាមានភាសាកូរ៉េភាសាអង់គ្លេសភាសាវៀតណាមភាសាចិនហើយនិងភាសាជប៉ុនអញ្ចឹងហើយគឺបងប្អូនគ្នាអាចធ្វើការជ្រើសបានហើយភាគច្រើនគឺយើងប្រើភាសាកូរ៉េមកគឺងាយស្រួលជាងហើយបន្តមកទៀតបងប្អូនគ្នាយើងចុចលពាក្យថា V1 Caib មកបន្ទាប់ពី V1 Caib ហើយបងប្អូនគ្នាយើងចុចអូសមកខាងក្រោមយើងអូសមកខាងក្រោមមកអានេះគឺជាលក្ខខណ្ឌរបស់វាគឺអញ្ចឹងហើយគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាយើងចុចកន្លែង key in ឆុងបោនឹងមកយើងចុចគ្រីសវាអស់យើងគ្រីសគ្រប់កន្លែងយើងគ្រីសវាតាមនឹងមកណាបងប្អូនអ្នកគ្នាយើងគ្រីសវាចឹងមកហើយយើងគ្រីសនេះមួយទៀតបន្ទាប់ពីគ្រីសអស់ហើយគឺយើងអស់មកខាងនេះយើងចុចលើពាក្យថាថាអឹមនេះនៅកែងខាងនេះបងឃើញថាអឹមមកយើងចុចថាអឹមកន្លែងនឹងមកហើយបន្តមកគឺវាមកដល់ step ទី2អាកន្លែងនេះគឺដើម្បីបញ្ជាក់អត្តសញ្ញាណគឺបងប្អូនគ្នាគឺយើងកន្លែងនេះវាមាន2ជម្រើសវាមានអានេះវាដាក់ថាគុកណេខោជូហើយនេះអានេះវាដាក់ថាគុកវេខោជូអញ្ចឹងហើយគឺបងប្អូនគ្នាគឺយើងជ្រើសយកពាក្យថាគុកណេខោជូនេះដោយសារយើងនៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េស្នាក់នៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េយើងយកនឹងមកហើយបន្តមកយើងអស់មកខាងក្រោមអស់មកខាងក្រោមកន្លែងនេះគឺវាមានដាក់ថាហាន់គុកហើយកន្លែងនេះគឺវាដាក់ថាហាន់គុកវ៉េ
Hàn Quốc về nó bàn này thà này cứ xâm lược chân chết cổ rễ rồi còn nẹt châu xin chết hái hay chấm quả này cứ dương nước không bớt cổ rễ Hàn Quốc đá có bàn tay về đã thà về này cứ bịa thà về cục kinh chẳng cứ dương giờ nắng mau dương giờ Hàn Quốc về này máu hay bắt đầu mắc cứ dương chưa được giờ bớt tê cục ca chi giòn nắng ở nắng cứ dương chưa được bớt tê máu để thà dương chân chết khmer dương rồi giờ Cambodia dương Australia khóm để sao khmer dương nơi đường Krom Cambodia nhưng đi máu còn là cái này Cambodia chẳng máu hai bắt đầu pi rồi hái dương cho thay âm bắt đầu từ một tiền hai lấy cứ một đào cả lại thì bay giống còn là cái này mà đào thì bay cứ bông còn là cái này thôi cả bệnh chạ chẳng hái cứ bông còn cái bệnh chạ tam ná cứ bệnh chạ cái này cứ bệnh chạ tam lấy từ sập đáy bệnh chạ tam này ai pin nhưng còn cho bà thật xây đáy hai này cứ bệnh chạ tam email liền chừng chẳng cứ bông còn là cái này bệnh chạ trong bệnh chạ tam ná bệnh chạ tam email các bạn tam lấy từ sập đáy các bạn bớt xin cho bông còn là cái này từ sập đáy dương prai cho người đi cát dương giờ chu tiền phone liền chừng màu bớt xin chỉ dương ập cho bà thế cái dương giờ email các bạn hay bây giờ lõ còn là cái này dương tam chu tiền phone liền chừng máu cứ nghe sửa chuyện chẳng cứ bông còn là cái này click được viêm mũi máu hay bớt tam máu cứ dương chăm tài cầm tiền vì ao dương bị chả bớt xin là dương giờ còn lại lấy từ sập đáy lấy dương giờ email vẫn để sang dương miền gmail cho gmail chạy máu hai bà tao mà tiết cứ bằng bọn là khi bằng bình chmua chi phải xa khỏi rầy tam bất cái lãi mình men chmua chi phải xa khỏi rầy thế bằng bọn là khi cứ dương bằng bình chmua chi phải xa ông lê đôi tại khi thì cái lãi này bị đã thả hành cứ xong nhóm tam bất cứ cái lãi nâng cứ đồng rơi phải xa khỏi rầy thì dương mình cho bạn đã phải xa khỏi rầy thì dương đã phải xa ông lê đôi ai đi cà dương màu ai đi cà dương chmua mách dương vài tàm đằng máu chmua chia sọ thống cứ dương đã thẳng áo màu cho họ thả dương chua ơi và thao thật sắp bị sấy và thó chân và nó chạm tích sắp bị sấy chẳng má vừa đọc lý chẳng đọc lìa máu sắp bị sấy hay dương đặt phần năng máu hay là khang khóm nó cứ dương đặt sắp bị sấy đi kia đại đôi kia pin nữa không có đặt sắp bị sấy chẳng màu hay vừa tao mà tiết cái này cứ chia Gmail bọn mình đặt cái Gmail ấy cái dương đã mà được thay Gmail dương đã thay bị sai rồi thì họ nói là như vậy thì họ còn đặt cái Gmail ấy cái dương đã đang màu mình click ở trong cái máu bị sai sai bốn hai pram trong máu hay phải tao nói cái này at gmail.com cái dương mình chuẩn bị rồi thế cái dương chọn cái này đi vì dùng chọn cái lại ní máu hay dùng rồi giờ bịa tha gmail.com máu này dùng chọn giờ gmail.com bằng đằng máu hay bây giờ mình tiếp dùng chọn là bịa tha email in chương code phát kỳ chẳng máu dùng chọn cái lại những cái viên đường sa code mà cho lấy từ sạp đây bao giờ ngày chẳng hay cứ bằng một đặc khi này bằng pin chmua bằng pin gmail rồi rồi hay dùng chọn in chương code máu cứ viên đường sa cho gmail hay chạm dương mình to từ cả một tiền bạn to bị dương in chương câu rồi rồi hái cái này ní cứ vì đã sắp cài thì cái này nó cứ đầm ra ở dương trời thì miền đã từ từ bấm bấm nha cái này nó cứ chỉ ID nó cứ dương trời đã đầm bay bằng một cái này para log in cho chúng mình nâng topic chẳng hạn cứ bằng một cái này đã ID ấy hái cứ dương trời sẽ đã ID nâng mình ai lập đầu bàn thì bất tao bị dương đã ai đi đến với miền à sao tôi chẳng ở các bạn đây à sao tôi khá li cho mùi lệ máu hay bất tao mới dùng chơi được biệt tha chung bốc chơi khư nắng bất sân chị đã tới vì para bán cứ vì nâng ok bất sân chị đã tới vì ắt áo ấy à nắng cái dương từ thủ cảm lập đầu thằng mày hay bất tao mới lấy sầm ngắt cái dương đã có mọi bà bạn bên dương đã sao tôi hay tao mới lấy hai nâng niềm mật ở nhà màu cái dương đã nâng mất hàng khổm nó cứ dựng đặt ở đôi kia hai trăm phố cái này cứ chung mua bao dưỡng cứ bị chọc xoay vào vọt chung mua để dưỡng bạn đã bánh mình nắng cứ bị chọc này cái này nâng hai hai bộ tâm mà tiết cái này cứ bị đặt thá sang nhân vô rì sang nhân vô rì là nó cứ dựa thay ngay khai cầm nát bao dưỡng khai khai cầm nát bao dưỡng cứ dương thật đặt cho nam môn cho nam là thay cho nam mán mà bọn vòng buồn rời mán cứ dừng chạy tới với lô chân mà ở dừng chơi hai dừng chạy được về máu không khơi nhất dương ca chân nam mán cứ viên đường chân màu cái lại đường vòng đặc biệt thuộc ca chữ rơ màu hay khai bằng màn ấy dương chân bằng pin tam đường tới cứ viên đường chân màu dương chân chân máu cứ viên chân này mình khơi nhất dương chữ rơ cho khai máu hay cái lại ngày đến cái đôi khi này cứ viên đường chân màu đôi khi này chẳng cứ dương thuộc ca chữ rơ màu
tao bị dương bằng pin ID bằng pin lấy sẵn ngặt tam để dương trời ca hái thì dương trời cọt về tục bọn đặc biệt trời cọt về tục á cọt về tục không lâu rồi cọt tục không cả tài dương tới đâm bay của mọi phật lịch của vì bảo bạn thua ca xoay rồi chẳng hái của bọn đặc biệt trời tại cọt về ở chỗ ba tiền ID hay những lấy sẵn ngặt chẳng hái của tao bị dương bằng pin mà cần nạp đang hái thì dương tới hàng cầu tiền tới hàng cầu này tiếp cái này cứ việc đã thả xong phía phết chẳng dương phết pro dương click vào nam cha hay bởi xanh dương phết sấy dương click vào dò cha chẳng bởi dương pro dương dương nam cha máu bởi dương sấy dương click vào dò cha máu hay bởi tôi mới tiếp cái này cứ việc chờ hơi dương sạp cứ việc đã thả cục này Korea nó ngàn bàn này thay dương nơi khăn ông bởi thầy Korea chẳng hãy dương sạp nơi khăn ông bởi thầy Korea hay cái này cứ việc đã thả hành cục về Cambodia để xa dương chờ hơi bị tập bồn chẳng cứ dương chờ dương rồi nơi khăn ông bởi thầy Korea thay dương chỉ chôn bọt tế hay dương chân chết khmái anh ấy cứ việc đã sạp nền nâng hai trong phố Gmail này cứ chỉ Gmail bỏ dương chẳng hãy cứ bằng vào đặt này mình cho máy lắp đầu với thế anh cứ chỉ Gmail sạp hai tao má chăm dương tài khoản Chrome tiếp mà đó cái này cứ rụp thọt rụp thọt nó cứ chỉ bảo phê rụp thọt này bằng vào đặt này mưa cái này này cứ bị phẹp dương này buồn đập bay pram sam môi chẳng hãy cứ bằng vào đặt này từ chờ rụp thọt nào mũi giờ mà đạm màu hay chẳng phù tùm húm ở đây lưu bị pram megabyte thế pram kb anh ấy nhưng mà cho ba thằng pram rồi sẽ như thế nào pram rồi cặp bài gì nắng men pram rồi megabyte vậy chẳng hãy cứ bỏ một đặc này từ giờ được thọt màu hay được thọt đôi chi bởi vì lõng bọn đặc này thọt rồi đôi này lư cát lư ấy máu miền của bạch co miền ấy cứ bỏ một đặc này thôi cả chơi được rụp giờ mà đạp bàn ở lấy này dừng chơi lại xả chín máu hay bây giờ máu cứ bỏ một đặc hình cầm rù vậy nè cứ cái trang ở bàn rùm trang ạ tây hàng cài bỏ xó hay thọt là biệt trang dừng bẹ crochet cả bàn rồi còn dừng bẹ thọ mà đa cả bàn thọt lại khơi một cái đường bình máu anh ấy buồn nó bê đại vì chân cái tôi sẽ là cái tôi ấy cứ vì nâng chân như rùm dương này không nâng hay bằng bà đặt cái này chất lực biệt thà xả chín phù lọ ok má cứ vì nâng châu từ rùm thọt để dừng miền này chẳng cái dừng chất lực về máu hay bong bọt đặc nia từ rụp thọt máu rồi rụp thọt na để bong bọt đặc nia anh thấy đã lấy ui thọt thà rụp này đã rụp nâng máu bọn đang khơi nhá anh ấy nhưng còn rụp ui thì ho á nâng bọn đặc nia tao mới nhìn cho được biệt thà thương rộc hà kỳ máu ok bọn đặc nia khơi nhá hai bọn tao mới tiết cái này ní cứ chú sâu chú sâu nó bằng này thà say than là dương cực bông rồi nơi cứ bông đặc nhiệt đã say than lại đôi chú mùi những ID card bỏ dương máu cứ bông đặc nhiệt mơ là lưu ID card bỏ dương cứ dương đã ấy cứ dương rồi nơi cả lại ná cứ dương đã cả lại nắng màu nhưng cho lập biệt thà option bằng hồ khám xét vì hai bộ tổng máu cả lại ní cứ chía chú mùi rung chạm bỏ dương dương vai sẵn khác nhưng vai say than đừng sẵn màu cứ bông đặc nhiệt thuộc ca sợi máu ở lời ní nhầm sợi say than bỏ nhóm nên xa say than thì mình sẵn chẳng hãy cứ bông vào đặt khi đặt rơ màu bộ vài máu với chân chẳng cái dương chưa rơi giờ xài than dương máu hai cái lại nít cứ bông vào đặt khi vài mua xài than rôn chạm bỏ dương cái dương vài máu để thay nhung nơi cứ mình chọc cắn nhung chọc cứ mình chọc máu ô này để sao vì chỉ phải xa ăn lê bông vào đặt khi đầu về tới chỉ phải xa cổ rè máu chung mua rôn chạm dương cổ rè nhưng đã cổ rè á nè chẳng bông vào đặt khi chung mua rôn chạm bông vào đặt khi rơi cái lại nhưng bông đặt khi rôn nơi lại nát cứ bông đặt đặt lại những màu để thay chung một dương nơi khang để thay rung chạm chung một ấy được cái dương khang cả sự cam chung một ấy cái dương đã chung một cái lại cầm hôn dương thư ca màu cái dương đã tạm đằng mắt năng bọn đó cái nía hay bộ tòa mắt cứ đã mắt cứ vị trên bạn đằng bọn đó cái này khơi à xài than này á hay ní cứ chung một cái lại những nữ hay cái lại ní cứ chia lấy tu rồi sạp đài cứ bông đặt cái nía bằng pin lấy tu sạp đài màu hay dương đã tài hành mình cốt để sao dương nơi bộ tài cô đấy chẳng cứ bông đặt cái nía đã lệch màu xôn đập màn màn cứ bông thiệt đã màu ở lâu thơ thả xôn đập hay mùi bị bay buồn pram chắc cứ bông vào đặc nhiệt đã tàn đằng máu đã ở máu hay là khổng nó cứ bông vào đặc nhiệt đại đôi kia thả lơ đặt lấy từ sao vào mát à khổng vì dựng đạp vào đằng đài nhưng đã đôi kia mất nó vô đặc nhiệt nhưng đã bị mình trồn máu xôn đập mùi bị bay buồn pram ở chân tay lệch bông vào đặc nhiệt vào mát thì dựng đạp vào năng
hai cái này này cứ xa xa xâm rạp ở chỗ lấy tủ sạp đáy chẳng hãy cứ bọn nó click vào dân này máu hay chẳng phù ở lột ở chỗ Gmail có bọn nó ta click dân này đài chẳng cứ bọn nó dân này từng pi máu bố tốt bị dương bằng pinh po rồi miên rồi bỏ dương trăm trai rồi rồi hái dương chết lực biệt tha fucking máu cứ viên nắng cho chúng bạn để swipe vào vọt hay bởi xanh gì dương chết fucking hái vì ở từ mốc cứ bong đặc nhiệm ô từ lư từ mưa khả lư vinh thà ta việc qua cho lo khả lại ná cứ bong đặc nhiệm bằng pin như nâng cài về tam nâng màu ở à lại ní cứ bong đặc nhiệm cứ dương bằng pin po rồi miên rồi bỏ dương người bạn trầm trai máu hay chạm dương và khiến mình to tới khả một tiệt ok bọn đặc nia ở lại nâng cư dương ban khởi ở hoàn dư rồi rồi hãy chẳng hãy cứ bong bọn đặc nia à, thu ca lọc in xả là bong bàn chẳng cứ bong đặc nia cho bị than lọc in hạ kỳ máu hai bộ tâm tiết bong bọn đặc nia bằng pin Gmail hay nâng password để dương ban đạm bằng mình nâng máu hay bong bọn đặc nia thu ca lọc in mà to thật khẩn một bàn to ở lại dương lọc in chỗ hai bữa má bông bông đặc nhiều vai ở lấy những hàng khóm nè ở lấy tam năng má của bông bông thêm vai tam năng má vì tranh lấy má nó bông thêm vai lấy năng má hai trăm dương bịa thá lock in ta ở lấy những vai bình chấu ok và đặc nhiều ở lấy những cái dương ban thua ca lock in rồi rồi hái những cái gì chung mua bảo dương để ban thua ca cho chung mua hai bông bông đặc nhiều ai thua ca cho check này không mai phải chi máu cứ viên đường tranh po miền máu hai bông bông đặc nhiều trong mưa po miền ấy tại tên chúng mình đang topic paramien là topic anh nhé paramien chẳng hãy cứ bong đặc nhiệt thua cả check mưa này cả lại những bàn chẳng hãy cứ bong đặc nhiệt chơi được biệt tha gì hôm chop su này máu à lời nó cứ vì ở toàn cho chúng mình thế cứ ngày ti bẩm bay khai bẩm môi nó cứ như ai thua cả cho chúng mua cho ai bàn chẳng cứ bong đặc nhiệt chơi lại này máu này vì ở toàn miền ấy thì nhưng mà topic còn toàn miền đấy nếu bên ngày na đại kia cho chúng cứ bong đặc này ai thua cả check mơ tam năng bàn hay bớt xem chỉ bong đặc này ở vô rồi cái chung là cái này ấy bong đặc này ai thua cả comment càng cầm video bán chăm nhung và hai nhung bong đặc này là ngay chẳng pua video và hai bị được biết bằng cả nó cứ miên tập bản năng tế bong đặc này miên chẳng ngó comment được càng cầm video hay chăm dưỡng chụp cái này nếu video ở cả tiệt bye bye.